Абон горӕт Цхинвалы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд президенты назбӕлас бакӕныны цытджын церемони. Ардӕм ӕрбамбырд сты бирӕ сабитӕ сӕ ныййарджытимӕ. Уыдонӕн уыд фадат фенын, галуаны кусджытӕ сын цы равдыст бацӕттӕ кодтой, уый, цыран уыдысты алыхуызон аргъӕутты персонажтӕ. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Сабитӕн хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ арфӕ ракодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Нӕ зынаргъ кӕстӕртӕ, рӕсугъд хъӕбултӕ, нӕуӕг аз ӕрбалӕудзис. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ сабитӕн нӕуӕг азы гыццыл сӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕгдӕр кӕна. Мӕнӕ нӕм хистӕр фарадӕм дӕр ис, алчидӕр ӕй ӕмбары фылдӕр. Абон нӕ бӕстӕйы сырыз хъӕбултӕй, абон джысы рызт бинонтӕ ис, уыдонӕн алчидӕр махӕй саразы хӕсджын у, цӕмӕй хӕсы гыццыл хуртыл. Хъаззагдзинад сӕрдӕбоссарайсан бакӕс-бакӕс кӕнынмӕ джертӕвсы гыццыл лӕппуйӕ активныйдӕриддӕр нӕ зинонӕг ӕбӕлджыт кӕсунмӕ. Худгӕ дӕр семӕ кодта, хыл дӕр семӕ кодта, иннӕтӕ гыццыл стырдӕр сты, мӕн боргӕ дӕр сты, фӕлӕ нӕ хъӕбултӕ иуылдӕр сты иумийаг. Афтӕ-иу фӕзырдтой кӕстӕр Фейсбукы куы фӕбӕззӕг иумийаг вӕййын, ӕмӕ махӕн нӕ кӕстӕртӕ иуылдӕр сты сгуыхт, иуылдӕр нын сты иумийаг мӕл, иуылдӕр хорз нӕуӕг азтӕ сӕвӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сабитыл фембӕлдысты ногазы сӕйраг символтӕ, ногазон персонажтӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Ногазон мадзал рауад тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон, сӕйрагдӕр уый бӕрӕг уыд сабиты цӕстыты нгасыл. Арфӕ кӕнут сывӕллӕттӕн! Ногазы хорзӕх уӕд! Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир» информацион рауагъд. Абон.